wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam la nabiyya ba'da. Amma ba'du, yang kami hormati Bapak Wali Kota Dumai atau yang mewakili, yang kami hormati Ketua DPRD Kota Dumai beserta dengan rombongan, seterusnya yang kami hormati Muspida Kota Dumai, seterusnya yang kami hormati Kapolres Kota Dumai, seterusnya yang kami hormati Bapak Camat, seterusnya yang kami hormati Ketua IKMR atau yang mewakili, yang kami hormati Ketua Pemuda IPMR atau yang mewakili, seterusnya yang kami hormati Ketua PKDP Kota Dumai, seterusnya yang kami hormati Ketua IKIK di bawah payung PKDP Kota Dumai, seterusnya yang kami hormati bapak-bapak dan ibu-ibu, nenek mama, alim ulama, cadik pandai, tokoh masyarakat, pemuda dan pemudi, pemuda harapan bangsa, pemudi sunting negara, umumnya kita yang hadir pada malam hari ini yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama dan utama sekali, marilah kita panjatkan puji dan syukur atas kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, atas limpahan rahmat dan nikmatnya kepada kita. Dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada malam hari ini bersama-sama kita dapat mengayunkan tangan, melangkahkan kaki untuk menuju rumah kediaman Haji Yusrizal Koto dalam rangka memenuhi undangannya pada malam hari ini, yang mungkin sebentar lagi, beberapa jam lagi akan diadakan peresmian rumah Nan Bagonjong. Mudah-mudahan acara kita malam hari ini dari awal sampai akhir dapat berjalan dengan lancar dan dapat ridho sisi Allah yang Maha Kuasa. Amin ya rabbal alamin. Kemudian salawat dan salam sama-sama kita kirimkan buat junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bapak-bapak dan ibu-ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah, dengan tidak memperpanjang mukadimah, pada malam hari ini atas nama Haji Yusrizal Koto menyampaikan kepada kita semua, bak pepatah kita di ranah Minang, sugi-sugi pemagapannya banyak dipaga di hari siang, johati nan suci mukonan janye. Haji Yusrizal Koto menanti undangan nanala datang. Dengan tidak memperpanjang mukadimah, mari kita masuki acara yang kedua, pembacaan ayat suci Al-Quran yang akan dibacakan oleh saudari Afni. Waktu kita persilakan. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi وبالآخرة هم يوقنون إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون بهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم
Terima kasih kepada saudari Afni yang telah membacakan ayat suci Al-Quran di hadapan kita bersama. Semoga dengan pembacaan ayat suci Al-Quran tadi kita bermohon per Allah ilahi Rabbi, semoga acara peresmian Rumah Nan Bagonjong malam ini berjalan dengan lancar dan sukses dan mendapat keridhaan di sisi Allah yang Maha Kuasa. Kebun binatang di Bukit Tinggi, pantai kata di Pariaman. Selesai sudah pembacaan kalam ilahi, sekarang kita masuk tari persembahan. Kepada adik-adik kami dipersilakan untuk tari persembahan.